Тиэмэни салҕаатахха, үксүн аан дойду куукунатыгар бастыҥ шеф-повардарынан эр дьону билинэллэр. Ньурба улууһун асчыта, шеф-повара Анатолий Харитонов бэйэтин идэтин тулууру, дьаныары эппиэтинэһи ирдиир үлэнэн ааҕар. Күннэй Антонова салгыыр. Анатолий Харитонов повар идэтигэр оҕо эрдэҕиттэн, ийэтиттэн уһуйуллубут. Кэлин улаатан, бу идэҕэ үөрэнэн, кини билигин шеф-поварынан үлэлээбитэ барыта холбоон уонтан тахса сыл буолбут. Ийэбит элбэх оҕолоох буолан бырааһынньыктарга, ыһыахтарга хочуоппаларга атыылыыр. Онно илиэтэх буолан көмөлөһөөччүбүт аһаҕастаан. Онтон дьол онтон саҕалаан аһаҕастыын буоллум. Анатолий Харитонов Ньурбатааҕы республиканскай доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолору реабилитациялыыр тирэх кииҥҥэ поварынан үлэлээбитэ алтыс сыла. Үлэһиттэр да, оҕолор да астаабыт аһылыга барыта минньигэһин бэлиэтииллэр. Күн аайы минньигэс аһылык аһыыбыт. Кылаас. Маныаха аһыы торуой. Мин поварбыт наһаа сүйдүк астыыр. Биһиги шеф-поварбыт Анатолий Иванович сүрдээх минньигэстик астыыр, куруук үөрэ-көтө астыыр буолан оҕолор наһаа кэтэһэллэр кини буһарбыт аһылыгын. Анатолий Иванович бэйэтэ этинэн бүлүүдэ оҥорорун, киэргэтэрин сөбүлүүр эбит. Оттон үлэтин ирдэбилинэн билигин арааһы бары астыыр. Миинтэн, салааттан саҕалаан, минньигэс бурдук ас арааһын буһаран, киин иитиллээччилэрин күндүлүүр. Күн аайы аатын костюм бар. Мощной сөбүлээн иһиллэр. Мощнойтан самый сөбүлүүллэр бичиинни быһаах. Полки үөрөкөт астыахтаах, үөрөкөт астаатахтаах минньигэстэ буолар. Бу курдук тирэх реабилитационнай киин шеф-повара Анатолий Харитонов күн аайы оҕолору үөрэ-көтө минньигэс ас арааһынан маанылыыр. Күннэй Антонов, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Саха телевидениета, Ньурба.